Tshav tshav ntuj tau ob peb hnub no ces pob ntoo tuaj tuaj nceb los lawm, kuv coj nej peb mus de nceb ua ke na. Muaj peb lub pob ntoo li os, ib co nyob saum no thiab lawm. Lub saum no mas ntxim qab tshaj plaws li, nws tseem mos mos tas zog xwb, tsis tau nthuav kiag li thiab os. Sab tom no ces kuj nthuav me ntsis lawm thiab tab sis tseem tsis tau laus na. Ces kuv yuav coj peb los mus de nceb ua ke os. No ces kuv yuav xuas tes dawj los dawj tsis tau ces kuv xuas tiam hlais xwb, es maj mam hlais thiaj li tsis loj av na, rau qhov tias cov nceb no ces yus sib sib dawj ces nws paug tag thiab ces yuav tau maj mam dawj ib lub zuj zus, maj mam hlais xwb. Ces kuv dawj tag los tshuav ib qho nyob ntawm no tseem ua qe me me xwb ces kuv tsis hlais ces mam los de. Ho lub no yog lub hauv paus ntoo thib ob, nag hmo twb tuaj ntau ntau sab tod ces tuaj muab de tag lawm tab sis tag kis no nws kuj rov qab ua qe zom zaws nyob rau sab tom no thiab. Ces lub no yog lub thib peb los, ces kuv yuav los de lub thib peb, kuv twb hlais ib qho lawm thiab tab sis mas tseem mos mos kawg nkaus li thiab na. Ces kuv yuav coj mus hau rau peb saib seb puas ntxim qab lawm. Tsam no ces npau npau lawm, twb yuav siav lawm na. Rau tauj dub hau zaub Hmoob xwb os, nrog kuv